Кӑҫалхипе 28-мӗш хут иртекен Атӑлҫи тӗлпулӑвӗсем фестиваль 60 ытла хуларан 400 ытла пуҫаруллӑ яш-кӗрӗме пӗр чӑмӑра пуҫтарчӗ. Хальхинче унта Америка ҫамрӑкӗсем те хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Пулас операторсемпе журналистсем республика Пуҫлӑхӗнчен Михаил Игнатьевран интервью илчӗҫ. Уҫӑ сывлӑш, илӗртӳллӗ тавралӑх, тирпейлӗхпе тасалӑх кунта пуҫтарӑннисене тӳрех тыткӑна илчӗ. Ҫамрӑк журналистсем пытармаҫҫӗ, кирлӗ шайри реклама пулсан туристсем Чӑваш Ене килмеллех. Кану вырӑнӗсенче хаклӑ мар, ҫулсене ҫеҫ хӑш-пӗр ҫӗрте юсамалла теҫҫӗ вӗсем. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кашни сӗнӗве тимлӗ итлерӗ, ҫитменлӗхсене мӗнле татса пама палӑртнине каласа пачӗ. Регион ертӳҫинчен интервью илес текенсем вара чылайӑн пулчӗҫ. Михаил Игнатьевӑн ҫитӗнӗвӗсемпе тӗллевӗсем, вӑл ирпе мӗнлерех апатланнипе те интересленчӗҫ ачасем. Республика Пуҫлӑхӗ кашни ыйтӑва тӗплӗн, ним пытармасӑр хуравлама тӑрӑшрӗ. Ҫулсерен пирӗн тӑрӑхра иртекен халӑхсем хушшинчи Атӑлҫи тӗлпулӑвӗсем фестивале кашниех ӑсталӑха туптама килнӗ. Пултарулӑх лапамӗсем кунта ҫителӗклӗ. Пӗрисене сӑн ӳкерес ӑсталӑх илӗртет пулсан, теприсем тележурналистика вӑрттӑнлӑхӗсемпе кӑсӑкланчӗҫ. Фестиваль пилӗк куна тӑсӑлчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев.